no ndanagarurira akenge mwire ni kuri andu mutindikaga muno mugeciria Ngai no agarurire uria bangite tondu nyu mutirenda igereria ni kuri andu meciragia korwo matirenda ri ati Ngai ndarenda. Kuna watu hufikiria kwa sababu wao hawataki ati Mungu hataki. You don't own God. God is not a personal belonging. You don't own God. Don't curse others using God. Stop throwing back arrows to people thinking they will die. Tia mwishika ya tondo wetu lendo ati Ngai ndarenda. Ati mamura Bishop Ben. Usio no mamura. Wewe ndio utarenda. Ngai ndiye anarenda. Mwaina nukana nikireba huko hapo. Ona yuko kani doyo, don't listen to people who are created to pull others down. Ukiwaambia kama kuwa rais wanauliza sasa anakuwa rais kwani kwa miaka ngapi? Wale marais kudhalika alipata kiti akiwa na ile wote. Don't listen to people who are created to pull others down. Mheshimiwa Manyaka, don't be a motuzi. Be a person who encourages others, because someone who encourages other people, he will be encouraged. Yapo yako atikaya, nilahika kai. Na nikuki kuikito. Otaraka hiyo leo mwito hivi. Kai, atwena hiyo. Usiana mwanoke. Aliyeke. Atakiri siakalasi alato wako. Ati ure kai. Wikira kama kutanaki. Atakiri yake wako. Mate mumaro ya tene nake akaingia mifako yake. Atakaroleye. Dawa ya kaita karoleye. Atakoro wale utike kero kiega. Takanakaroleye. Atakoro wale wadie kone ne. Kaita karoleye. Mifako ne hige. Motare karoleye. Praise the name of the Lord. Mimi akatenda tugu mwa jogede ni mudi ga God Bishop. Ona Bishop kutulatana ngatu kuyu. Tukiaru yego tukikuyu. Toro kiani no rite kanisa ni. Aya majoki kanisa na haro. Toda wako na kameme besere na hukuma kwa dia CD besere ya hukuma. Na sasa ndio no kile na tano. Kainuka. Tena ajala. No venyo ya wakiye. Gayake benya mwana keo. Mefako ine yakwa onorete gwakwa ndikugarurira. Gaida kagarurire. Uria mefako yake tani. Uria mefako yake iyaine. Igore ciana ciakura kagarurire. Jehova ni areke watuika nyina wa ndagitari. Jehova ni areke watuika nyina wa profesa. Jehova ni areke watuika nyina wa muthamaki. Jehova ndakagarurire. Nĩ ũtuĩte itũũra hĩba ya mahiga. Thikĩrĩria, nĩ ũtuĩte itũũra hĩba ya mahiga. Nĩ ũtarona hĩba ya mahiga? Ĩno nĩ ndũ. Ĩno nĩ ndũ yandĩkĩte haha. Mahiga maranyaganĩte ũguo makoraga thĩ. No Jehova nĩ atuĩte itũũra rĩrĩ hĩba ya mahiga. Thikĩrĩria, Cege wa Gĩkoro no gũkũ nĩ atũinĩria gĩtwĩra. Ciana Israeli ciendwo ihande ihiga rigatũra rĩkĩgitaro atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai amateithirie. Ũndũ ũyũ ona ũngĩkua mũthĩ na ndũrakua ũgũtũũra ũrĩ kĩririkano atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arũgamirie maũndũ mothe agĩgũteithia. Hĩba ya mahiga. Jehova nĩ arekete itũũra rĩgĩe hĩba ya mahiga. Maya nĩ mahiga macokanĩrĩirio ĩgatuĩka hĩba ya mahiga ĩrĩa tũrona ũmũthĩ. Na ũkamũmorania thingo iria irĩgitĩire. Na ũkamũmorania thingo iria ciagitĩire itũũra rĩrĩ rĩtikanoke. Jehova nĩ amomoraga. Na ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, hingo ciothe na ngiri ciothe iria igeragia ũtonye na ũtuĩke kĩndũ, Jehova arocimomorania. Ũcio tũraga iria rĩa tũkĩandũ makahĩtũkĩra, Jehova
Mungu sio bishop. Mungu ni Mungu wa vita. Kwa hiyo unaruhusa ya kuambia Mungu pigana na wanaopigana na mimi. Tesa wanaonitesa. Sukuma wanaonisukuma. Yeye ni Mungu wa vita na Biblia inamuita Bwana wa majeshi. Bwana majeshi ni kupiga chips. Ndio kuniambia Mungu atumie majeshi aliyo nayo. Usiogope kumwambia Mungu nipiganie. Na wakati mwingine usiingize mikono yako kwa vita. Wakati mwingine kuna vita unaachia Mungu. Unaangalia unaona hii Mungu. Hii siwezi. Hii sibaye nini? Hii mikono yangu nitashika hivi. Sasa kwa hii vita ingia. Huyu alikuja akaniuliza Bishop Ben, huyu baina huyu. Akaniuliza Bishop Ben, unaweza nanga aje na hao watu wa social media wanakutusi kila siku. Nikamwambia weka mikono hivi na unyamaze. Na moyoni mwambie Mungu nipe askari watatu peke yake. Majeshi ya Mungu zilize mengi. Omba Mungu wawili. Uone vile atakusumbulia watu. Mungu anajua kusumbua watu, Mheshimiwa Kalonzo. Mungu anajua kusumbua. Mungu anakusumbua. Hakuna sumbua kama Mungu. Mungu anaweza kukusumbulia adui. Akiangalia nyuma anaona kuna kitu kinamkimbiza na hakuna. Kama anaweza bomoa kuta zibomoke zianguke. Ili tuweze kuinua mawe na tuinue mjengo kama huu, hakuna jambo ambalo hawezi. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo Mungu ambalo hawezi. Kuna mambo ambayo tunafaa kumwachia Mungu. Unaenda tu mbele zake unamwambia Mungu, maana nimefikisha na hii mambo ishika. Nimeona kaishi usio kama akanikapo. Wewe dini na hiyo. Watu wanachomeka unawakosa. Kuna watu katika maisha yako wanakusumbua leo, lakini wapatie muda hautawaona tena. Your success is going to chase them away. Kuna watu hufai kusukuma wachungaji, kuna watu hufai kusukuma, wacha wasukumwe na ushindi. Wacha wasukumwe na ushindi. Wacha Mungu akushindanie, wenyewe washindwa kuvumilia joto ya ushindi wako. Kama ukipata pesa Mungu atakushindania. Pata pesa na mikono yako ihesabu mingi. Praise the name of the Lord. Kama ukijenga nyumba kama hii, kuna watu wanafaa kuondokea, wacha waondoke na success. Usiwafukuze kwa mdomo watarudi. Wafukuze na success. Bwana Yesu atukuzwe. Ukitaka kuondokea watu wa Probox, ununua Range Rover. Kwa sababu hata garage umeondokea. Wao wakienda drone, unaenda Range Rover Center. Ukitaka kuondokea watu wa Range Rover, ununua ndege. Sababu hata mahali huko hawatakuja. Ukitaka kusumbua wambea wanaofikiria hutaifika katika maisha, omba bibi mrembo. Tafuta tu vile utafanya. Kwana wale wanasema huyu kijana huyu ati ya kanisa ni kupanguza ni kupiga keyboard ni huyu hata waiwa. Jaribu fanya tu juu chini. Jaribu tu vile utaweza, toa material zote. Mpatie mbingu na dunia zikuwe zake huyo msichana. Mpaka aingie box, alafu waone umefanya harusi na msichana huyo. Wakasema huyo msichana alimhurumia. Lakini ndani yao wanaungua. Praise the name of the Lord. The only way you can bring down your doubters is to win and have success. Hawa wakienda kotini hawa. Huyu akishindwa kesi anasikia kukufa huyo. Unajua hilo ni rafiki yako tunajua Mwenyezi Mungu. Tunabanana na muuliza wewe uko chini hujashinda kesi. Hiyo kesi kama nisukuma. Huyo jaji ni kama mgeni. Anamwambia wao jaji ni mgeni. Lakini unajua ni kesi amepoteza. The only way to win it is to be successful. Na yeye anakuwa ndani. Ndio kama halipamu isodiki. Ukama mwana ndiko iria iriteire nyumba yao nene iria gucinto ciakite. Igwe. Ati ukama mwana ni ndiko nyumba ciao nene. Gocino yakite nyumba nini? Ciakite nyumba ciao nene. Maana kwa ona muthi. Okorwo harĩa andũ aingĩ mategũka igongona rĩrĩ rĩa nĩ arĩa wĩtaga arata. Andũ arĩa megũtĩĩra igongona rĩrĩ mũno nĩ ahunjia kũringwo wenzako. Nimwambie ukweli nisimwambie. Nimwambie ukweli nisimwambie.
many, but God will bring the right people at that particular moment. Anaona hopo kewalata. Wale tukehudie wale na kazi maneno kwa kuvuka. Ni timu la wapi? Ile timu ya baba ndio mate ndo atereme na wao tisi. Kwa yangu kamera. Hili ya diko sianyo basiano ya momoro. Itimomoramo na keboi, itimomoramo na turera, itimomoramo na itiga, imomokaga, ili ya moto achia kuhota. Ya moto achia, na mwanzo mwenye nao lima wakwea, yote woka, ni kani, tikilo kanini, ni jeni lekai, nilo wakutukano, sasa maheni. Viko siasia momoka kile mena kamwanya okamodo korera direka koma ida kaike okona ile kegederu mwakoyo tanabia ni akwerie atware mone kata marago kenera no bendie wao koyore teoiga bendie wao koyore teoru bendie wao koyore teomena Jehova nakarete of destiny. Praise the name of the Lord. Layers of destiny. Or you want to get it. If there is a layer of destiny in your ministry, if there is a layer of destiny, Ibrahimu ameongea. Alikuwa anaangalia miaka ya Ibrahimu, wanaona miaka 100 na hajapata mtoto. Mungu akajua lazima nifukuze Loti aende, kwa sababu Ibrahimu akizaa mtoto Loti wakiwa pamoja na yeye, watu wakasema mtoto ni wa Loti. Kama kuna mtu amezuia uzali mtoto, Mungu akuseparate. You know there is separation and division. God is not a divider, God is a separator. May God separate you from the layers of destiny in Jesus' mighty name. Hata nchi yetu, the layers of Kenya's destiny, naomba Mungu awaondoe. Na sio kuwaondoa, wanyamazishe milele na milele. May God raise people who has Kenya at heart. Mungu alijua watu wanaopenda nchi yetu. Hii nchi yetu tumekuwa mbali sana. Nilikuwa UK juzi nikajiangalia hiyo nchi. Nikaona na hawa ndio walichora map ya Kenya yetu. Na wakaacha wametusetia some structures. Barabara mtajenga hivi, nyumba zenu zitakaa hivi. Halafu nikaangalia hiyo Kenya after 60 years. Nikiwa huku nikaenda live, nikaleta shida sana. Nikauliza kwani ni nini hakiwezi fanyika Kenya? Tukae namna hii. Hakuna watu wanalipa kodi nyingi kama hawa. Hakuna watu hutoa pesa mingi kama hawa. Na hakuna watu wanakosa huduma kama hawa. Praise the name of the Lord. Hata sasa wa Kenya badala ya kukimbilia kwa serikali wanakuja kanisa. Bishop nisomeshe hana katoto. Mimi niliangalia juzi sasa niko na watoto 233. Mheshimiwa Kalonzo alikuja akanisaidia tukasomesha mmoja na tukatengenezea mwingine hospitali. Because watu wamekosa matumaini na viongozi, watu wanaona mahali pamebakia usalama ni kanisa. Na sisi tunaokota tu sadaka kidogo. Lakini unaona wacha tu nijifinye, Mkenya mwenzako afanye nini? May God raise people who have Kenya at heart. Na nyamazishe layers of our destiny. Toma kama mshodeki. Ukiona mfu ya jago sera ni huku ya hera mmono wake. Kogo adwato rere iria ire hinya. Alikiria. Kogo adwato rere iria ire hinya. Ne mare gukumagia. Matikwaja gukumia metodo wodoge. Ne kuria ndo me gukumia kanito ne nyambaraja.
kwambia kumia Ngai ni tondu wakwa reke kinya kwĩhumba gwaku ũtũme ndũrĩrĩ ikumie Ngai reke kinya mũrĩre waku ũtũme ndũrĩrĩ ikumie Ngai reke kinya mũthiĩre waku mũhunjia ũtũme ndũrĩrĩ cianjie gũkumia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai agũteithĩtie Ngai agũteithia kinya endwo nĩ andũ arĩa matarĩ mamwende kinya thĩga kũnju na wetigagĩrwo nĩ matũũra ma ndũrĩrĩ iria nĩ makũhĩa nĩ kũrĩ andũ na nĩ kũrĩ nema kwĩna nema kũhĩa kwĩra tũma ya Amerika Praise the name of the Lord ĩrore ũndũ ũyũ wĩ wika no amba wa mĩki atĩ nĩ ũgatũgĩrio mũno nĩ nginya nema kũhĩa rĩu iremete ũreciria ũngĩtagio nĩ njenderu nema kũhĩa nĩ ndũ no gũkira ũngĩkira atĩ nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ na nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria nema tondũ ũcio wewe nema kũhĩa nĩ mũndũ ũtangĩteithĩka nema kũhĩa nĩ njũĩ athĩni moragĩra harĩwe thikĩrĩria andũ a Ngai maina na nĩho ndarĩkia na athĩni moragĩra reke ndĩmwĩre ithuothe twĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gahatwa Praise the name of the Lord unajua hapa hakuna mtu hana historia ya kwao no ũkorwo ciana citũ tarĩ we narĩ riũa rĩakwa we ndũĩ ũrĩa ciana cia itonga cigua no ciana ciaku nĩ ikaigua ũrĩa ciana cia gĩtonga cigua Praise the name of the Lord haha nĩ andũ anini hapa ni watu wachache sana waliona sausage utotoni mwao mimi sausage niliona baada ya kutahiri nikaenda Nakuru na nikakula za 1000 karibu nikufa kwa sababu mimi nimezaliwa Baringo mahali hata sausage ni kusema vibaya mimi sausage ya kwanza nilikuwa natembea the streets of Nakuru nikaona kagari kanasukuma na kona vitu ndani hata sio sausage ni smoke nikaona huyo mtu anatolea watu na wanaanza kukula nikatamani wacha niume ya kwanza nora yule tuna nani sio na tuniga dai yeko dosi ukameniga kwa nona je sana kuna munga ndani kwenye kani na ndaje kule hapa kelea mwaina ndani yeki kilie mogo ndani yeki to smoke tabia ga ora o to jole atukure mundu kwene yene sene no usi da ora o la esiene niego kakapira twiri da ora no ere kasoka kapira ni twiri da ile no ni da ne soda we don't get fridge. We don't get look at the fridge. That so that can help. Kutiri mundu taikamba. Takerabe. Hapa watu wengi hapa wako na historia mahali Mungu amewatoa. Na ukiona watu wameng'ara hivi usiwaone, ona Mungu wao. Kwa sababu kila mtu ana historia. Praise the name of the Lord. Kila mtu ana historia hapa na usipate nikwambia ushirika. Usiache kusema ati pesa ndiye baba na mama wa mabaya. Hakuna. Pesa ndio kila kitu. Na ukipiga magoti usitoke kwa maombi kama unaingiza Mungu nini? Watu wengine ukiona na hasira, sio hasira ni pesa. Wanaisha tukuze. Hata nyinyi kwani wa Kenya mko na hasira nini? Si zile pesa kuliambiwa mtaweka mfuko mmekosa. Mliambiwa mtaweka pesa mfuko sasa imekosa. Ndio maana mko na hasira hizi wa umi. Wacha mkunywe hivyo. Ndio hii chaguzi zingine tunaenda hamtapiga kura kwa roho, utapiga kwa akili. Mimi nijaribu kuwakataza. Mimi kwanza na furahi sana. Kikiwa hapa mlisema hampangwi. Sasa mlipangwi mpaka mkapangwe mnapangogo sana. Hawa ni wakataza hawa. Na wakanichukia sana hawa. Although hata mimi mwenye nilisaidia sasa ndio huyu. Alirudi pole pole, anakula kama amenyama. Mimi nilijaribu kumpandisha mlima pale. Nikakataa. Sasa amerudi nyuma pole pole, amekaa pale sasa yeye vidole yote na miguu iko kwa mchuzi. Hata yeye mama yeye. Na ndio hasira yenu imeinuka. Lakini wakati unakuja, ukao mtaenda kwa laini, hamtataka kujua ni nini mtaangalia. Mtakuwa nyinyi mtaanalize kwa hawa wanasimama vitu.
kumtangaza mtu na jina yake, majina yake, amezaliwa wapi, anajua kufanya nini. Sio mtu atakuja hapo na Biblia atamwambie maana ya roho Julai. Hata Mungu haingilii hii. Sasa hii mtaenda kama watu wa Malawi, mtaenda na nini? Nikage yake kule. Mungu kila tena. Ona kama wote ile jana, na watu wale wanakuwa hivi. Ndio mtu kama yake. Ife kwa naye ni hali ya tora. Maina ndukanatige kurira heka muthini oragira hari Ngai andu aitũ Ngai nĩ mwega tutire turakinyanĩra toria Ngai arenda tukinyanĩre no tutakinyĩte ho tũgwĩka atĩa nĩ tũrĩre hari Ngai Ngai ũcio ũteithĩtie Maina ndananina iroto Ngai wake arunjia Ngai wahe Maina gĩkanitha kĩnene tiga kũigua wĩiru ndaminĩte taici ona nene gũkĩra ũũ ũrĩrai ho atheni moragira hariwe aria bataru nao makorera hari we hingo ya thina aria bataru moragira hari we hindi ya thina wina thina wi mubataru ni urenda kuota na ucia kwikire urira hari na Maina ni atuonia wega urira hari Ngai ukauma moko in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nataka tu uchukue dakika sekunde moja tu. Hata usiseme mambo yako. Funua tu kinywa chako waambie Mungu asante kwa kumsaidia kwa Maina. Just open your mouth and thank God for helping our Reverend Maina in Jesus' name. Mwambie tu asante kwa sababu ya kumtendea mema. Asante kwa sababu ya kumletea baraka ambayo imenyamazisha adui zake. Asante Mungu wetu kwa sababu umeleta mawe haya pamoja kwa sababu ya ushindi wa neno lako. Watu wote watakapoona hivi watakutukuza pamoja na yeye. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni Mungu anayetujali, Mungu anayetupatia bila wivu, bila kinyongo, Mungu anayetuangalia kama amejaa amani. Thank you Father. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu. Ngai witũ maũndũ ta maya nĩmo Sara oigire atĩ andũ arĩa othe makaigua nĩngĩte mwana nĩmagatheka hamwe naniĩ. Ũndũ ũyũ Ngai wa matu-inĩ tũkĩte gũtheka hamwe na Reverend Maina tondũ wee nĩwe wamwĩka ciĩko ta ici, wee nĩwe wamũkinyĩria ũtugi ta ũyũ. Ti guoko kwa mũndũ gwĩkaga ũũ, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩtũkwenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩake na bamĩrĩ yake. Ngai witũ ũromũteithagia, ũrotũra ũmũnyitĩrĩire na kũrĩa kũraya wamũigĩire Ngai ũromũtwara. Wee wĩ Ngai mwene thĩ ĩno yothe, ũngĩona nĩ wega mũthiũrũrũkie thĩ ĩno yothe akĩraga andũ nĩũteithagia mũndũ na mũtumia wake na ciana ciake. Ngai witũ ũromahe thayũ ũrĩa ũkĩraga kũmenya kwa mũndũ, rathima ciana ciake cia kĩroho, andũ arĩa ciarĩte na kũmera we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai ũromakinyĩria wega na ũtugi, na tondũ wamambararia gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa ministry ona mĩtũrĩre yao kĩũmbe Ngai mambararia nomeke wega. Kiria andũ ciao na ũhotani, kiria andũ ciao na kũmatuga, kiria andũ ciao na kũmatongia, kiria andũ ciao na kũmekĩra ũrĩa monaga ta matangĩkĩra. Athima andũ arĩa megũkũ no meke wega, athima atungatĩria Mwathani matĩire maguta ta magakũmanyarara, tondũ kĩrĩa mũndũ atĩĩte nĩatuĩkaga ta kĩro. Ngai ũromakinyia kũrĩa monaga no mathiĩ. Ngai ũromahe wagĩrĩru thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, marohana na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ gĩtongu onao matongie, marohana na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩtheremu onao matheremie. Reke Ngai kanua kao kaiyũrwo nĩ ciugo cia wega, na mũndũ wothe makera wĩ mwega nĩagetĩkia na marũmĩrĩre. Ngai witũ mũndũ wothe magetio ũtonga wa gũtungata na tũnua twao na kamaima makinyĩrie tha ciaku hamwe na bamĩrĩ ciao. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Inua mikono yako